Allez, go. On est les cils, nous. On passe par le deuxième sous-sol ou par l'extérieur? Je sais pas, l'extérieur tout court, on peut faire une reco extérieure, puis après on va voir. Ouais, ok, bien reçu. Vous essayez de les stopper, nous on fait tout le tour, reçu. Ok, ils sont tous à l'autre bout du hangar. L'exploratif. Au niveau marchand, toute la bombe. On est posé. Posé. Attention, contact, contact. Y'en a un qui out, les gars, on avance. C'est ça que j'ai entendu. Tu te tires pas là. Si, je tire. Putain, mon pote, tu déconnes ou quoi? On dégage. On dégage, allez. Courte échelle, les gars, courte échelle. Un, deux, trois. Merci. C'est bon, il est avec nous, Allez, va. Allez, mets-toi aux fenêtres, Un, deux. Au fond, c'est ceux. Derrière, ils sont nous. Ils sont à nous derrière? Ouais. Allez, on descend. Ta poche, elle est ouverte. Où ça? Là, tu peux me la fermer. Go. Allez, go les gars. Oui, affirmatif, c'est qui parle? Ouais, ok, bien reçu, t'es où? Ah, ok, bien reçu. Allez. Ouais. Là-bas. Ok les gars, à gauche. Ah putain, je vais prendre plein de rebonds, mon gars. Je vais mettre à gauche ou moi? À gauche. Tout droit, les gars, en face. Attends, ils sont à nous en face ou quoi?
Non, regarde ça. Demande s'ils sont avec nous. Oh les rebonds. Ouais, ils sont avec nous, ils sont avec nous. Camo, on est juste en face de toi, juste en face de toi. Rebond, les gars. Hein? Tu vas faire quoi? Ça marche. Tu peux pas sortir? Non. T'es prêt? Je te fais un tour de couverture. 1, 2, 3. Allez, vas-y, avance. Il est out en face. T'es out? Il est pas out en face. C'est pas out. C'est bon, c'est bon. Derrière le bouclier. C'est bon, il est out. Ok les gars, contact en bas. Au niveau du bloc, les gars, au niveau du bloc. À votre réplique. Out. C'est bon, il est out. Anubis, t'es out. On a besoin Un médic. d'un médic. Où ça? Pour, C'est ça? le camo. Où? Non, c'est Anubis. Ah ouais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Derrière le bâtiment juste là. Tourne à gauche. Derrière le bâtiment, net. Pas celui-là. Il y a peut-être 32. Putain. Ouais, bon. En face, ils sont nous. À gauche, il y a du monde. Hein. C'est où? À droite, ils sont nous. Ah ouais, vraiment pas. Anatole. Anatole de Choco ou celui qui est avec Anatole, répondez. Ils sont là-bas, Là-bas. Je vais les voir. Camo. Il y a 2 ennemis qui sont sur le bâtiment en face derrière. Faut les sortir par là, nous on vous couvre. Reçu. Vous voulez passer par là? Ok, on va rejoindre l'équipe de camo, ok? C'est où? Ils sont là, juste là, l'équipe de camo. Ok, Nat. Tu veux pas aller là, derrière le bâtiment là? Non, c'est trop chaud, c'est pas sûr. C'est bon, on va rejoindre. Vas-y, on est là. Ouais, ok, bien reçu. Il est où? J'ai pas vu. Putain, putain. Dans là-bas, dans la petite porte là. C'est en face. Ok, faut que j'aille sauver leur. Ah non, il y a. Comment il s'appelle? Oh, on me monte pas là-dessus, c'est trop lourd. Ok, ouais, j'ai vu. Un dans le bâtiment en haut. Tu vois? C'est pas à droite, derrière le bâtiment au fond. Ok. Ouais. On est cramé. Faut qu'on fasse un tir de suppression et qu'on se déplace. Pas. Anatole, Il va arriver, tu contrôles. il va arriver. Alors, vérifie, il va arriver par ton côté. Oui. Ah bon, il s'est fait tirer dessus d'où là? Je sais pas. Il s'est pris une bille par là, on dirait. Ok les gars, tir de suppression et on avance, rapide. Prêt? Allez, Note, tu vas en premier. T'es prêt? 1, 2, 1. Tir de suppression, allez, on avance. C'est lui en fait qui m'a niqué. J'ai niqué celui qui était là-bas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Remise en jeu.
Je crois qu'il en reste un, il a resté. 1, Il était là-bas. 3, Ah, t'as 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. bien joué. Attention, là-haut, là-haut. Contact en haut. Ouais. Donc au sort, là, on s'est enfermé, là, il y en a un là-bas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Contact à la porte en haut là-bas. Les gars, la porte en haut, la porte bleue. Contact à la porte bleue. C'est quoi dégueuler, lui. Il est out. Non. Attention. Tu fais un coup de tête. Ouais, moi. 1, On peut 2, animer en même temps. 3, 4, 5, 6, 7, 10, 8, 9, 10. Remise en jeu. Remise en jeu. Ok les gars, attention là. La porte bleue, on bouge, on bouge. Tir de couverture sur ce côté-là, on va se dépasser sur le côté gauche. Non, non, trop. Eh les gars, Il est on va... bon le mec là-haut. C'est bon, on sort à gauche, le mec il est... Ok les gars, on va sortir par la gauche. Ils sont tous à leur spawn, on va les bloquer en haut. Merde, putain, il est out. Tire de suppression pendant que je vais le chercher. Allez, go, tire, arrose. Un, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En jeu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Ok les gars, on va bouger vers le spawn, on bouge vers le spawn. Ouais, j'arrive. On va avancer les gars, faut avancer, on sort de ce pétrin. D'accord. Allez les gars, arrosez leur zone. Oh putain, je le vois. Ouais, il est là. Il est où? Celui sous l'escalier là. Non. Ah non, à la porte. C'est vrai que je recharge. Il est out Alexis ou pas? Non, c'est bon. Tiens, tu peux me tenir ça s'il te plaît? Freeze!